Дӕ райсом хорз, Цхинвал. Уӕ райсом хорз, цхинвайлӕгтӕ. Дӕ бон хорз, Ирыстон. Абон у Джиуӕргуыбайы мӕй дыууынӕм бон ӕртыццӕг. Махӕн нал ӕвӕрд цӕуы къуырисӕрӕй майрӕмбонмӕ. Райсомӕй вӕййы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ уӕ райсом хорз дзурӕм алы райсом дӕр. Махӕн нал ӕвӕрд сымах базонгӕ уыдзыстут цымыдисон цаутимӕ, вӕййы нӕм цымыдисон уазджытӕ, ӕмӕ иууыл иумӕ дӕр нал ӕвӕрд у цымыдисон, цӕмӕй йӕ дзурат. Ой, райхъал уыдзыстут ӕхцондзинады, уӕ зӕрдӕйы бауадздзыстут ӕмӕ сараздзыстут гимнастикӕ. Гаулуйтан нӕймӕ. Вдох глубокий, руки шире, не спешите, три-четыре. Бодрость духа, грация и пластика. Общеукрепляющая, утром отрезвляющая. Если жив, пока еще гимнастика. Общеукрепляющая, утром ободряющая. Если жив, пока еще гимнастика. Дӕ райсом хорз, Ирыстон! Сегодняшний комплекс упражнений для общего тонуса и хорошего настроения. Начинаем с выпадов. Делаем выпады вперед и назад. Ноги на ширине плеч. Делаем шаг назад, опускаемся до параллели с полом с прямыми углами в коленях. На подъеме выдох и делаем шаг вперед. Работаем сначала одной ногой, а потом второй. Следующее упражнение – приседание и захлест ногами. Тянем таз назад, опускаемся до параллели с полом и делаем захлест. На подъеме выдох. Общеукрепляющая, утром ободряющая, если жив, пока еще гимнастика. Абон у сывӕллӕтты хъахъхъӕныны бон 2016 азы Республикӕ Хуссар Ирыстоны Президенты барамындмӕ гӕсгӕ фидар ӕрцыди Президенты цур ӕххӕстбарджын сывӕллӕтты барты фӕдыл. Республикӕйы ӕппӕт сывӕллӕттӕ дӕр сты цӕстдарды бын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фылдӕр хъусдарды бын сты, тӕссаг социалон уавӕрты чи сты, уыцы фӕкӕсинаг сывӕллӕттӕ. Сывӕллӕттӕ ӕгӕрон уарзондзинад сӕ ныййарджытӕй куы нӕ хатын байдауынц ӕмӕ хъусдард сӕхирдӕм, уӕд сыл ӕвзӕрырдӕм ӕндавы. Гӕнӕн и ахӕм бинонты сывӕллӕттӕ исты фыдбылызы бахауой. Кӕд ахӕм цаутӕ исчи зоны ӕмӕ сывӕллӕттӕм карз ахаст ис, уӕд алкӕй хӕс дӕр у, цӕмӕй сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджынмӕ фӕдзурын, кӕцы ӕмбӕлон ӕгъдауӕй ӕркӕсдзӕнис фарстмӕ. У меня есть три желания, их сегодня вам открою я. Чтобы папа добрым был, чтобы маму он любил, чтобы мой дружок Сережка мне конфетку подарил. Чтобы папа добрым был, чтобы маму он любил, чтобы мой дружок Сережка мне конфетку подарил. Абон нӕ сӕйраг ныхас у нӕ рӕзгӕ фӕлтӕр. Алкӕмӕн дӕр йӕ хӕс у, уӕлдайдӕр та ныййарджытӕн, цӕмӕй сӕ рӕзгӕ фӕлтӕрмӕ кӕсой, сывӕллӕттӕм кӕсой, уымӕн ма уый у нӕ сӕйраг хӕс. Цӕмӕй йын аразой хуыздӕр уавӕртӕ, йӕ ахуырмӕ йын кӕсой, цӕмӕй суой хорз ахуыр, мӕнӕ куыд фӕдзурынц, хорз ахуыр лӕгдон дӕр ацӕуӕд, уый у махӕн нӕ хӕс, ӕмӕ хъуамӕ нӕ сывӕллӕттӕн алцыдӕр аразӕм, цӕмӕй сӕ сомбоны цард, сӕ фидӕн уа рӕсугъд, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ой, Гри разы дӕн демӕ, фӕлӕ ныртӕккӕ хъыгагӕн бирӕ сывӕллӕттӕ вӕййынц, кӕд уын хъӕуы медицинон ӕххуыс, уыдон сӕ ныййарджытӕ бацӕуынц педиатрмӕ, цӕмӕй сын баххуыс кӕной сӕ сывӕллӕттӕн. Медицинон зонӕдтимӕ ма педиатр хъуамӕ хорз зона сабийы психологи, цӕмӕй йемӕ ӕнцонтӕй ӕвзаг ссара. Медицинӕйы педиатры професси нымад цӕуы иуыл зындӕр, фӕлӕ уыимӕ иумӕ цымыдисондӕрыл. Педиатртӕ сты ахӕм дохтыртӕ, кӕцытӕ кусынц ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр кары сывӕллӕттимӕ. Уыдон архайынц сывӕллӕтты низтӕ рабӕрӕг ӕмӕ хос кӕныныл. Хӕныкъаты Ларисӕ педиатрӕй кусы дыууын фыццӕгӕм азӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ йӕхӕдӕг куыд дзуры, афтӕмӕй иу бон дӕр никуы фӕфӕсмон кодта йӕ равзаргӕ профессийы фӕдыл. Бывает же в заболеваниях наследственность. Вот в данном случае у меня тоже, наверное, наследственность. У меня мама педиатр, и с самого раннего детства я себя в другой профессии не видела. Если бы я заново бы поступала в институт и заново бы выбирала себе профессию, я бы, наверное, от педиатрии не отступилась бы. Единственное, что я бы, может быть, бы изменила, это пошла бы в микропедиатрию, то есть к совсем новорожденным. Педиатр ма ӕнӕмӕнгӕй дӕр хъуамӕ уа психолог дӕр, уымӕн ӕмӕ бирӕ хатт сабийӕ дарддӕр ма ӕмбарынгӕнӕн дзырдтӕ ссарын фӕхъӕуы ныййарджытӕм дӕр. Врач-педиатр, наверное, особенно должен быть сердобольным и подходить не только к проблемам ребенка, но и к проблемам родителей, которые заботятся и беспокоятся о ребенке. Порой бывает, что нет таких серьезных поводов для беспокойства, и в этом надо убедить родителей, чтобы как бы успокоить их и дать правильное направление для уделения внимания детям. Педиатры сӕйраг профессионалон хӕс у сывӕллоны ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ фидардӕр кӕнын. Цотиты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, паддзахадон телерадиокомпани «Ир». Цӕмӕй табугӕнджытӕ ӕхцондзинад райсой, цӕмӕй сценӕйы де нкъарӕнтӕ, дӕ эмоцитӕ равдисай, уый тыххӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ хъӕуы кусын, бирӕ хъӕуы хид акалын, цӕмӕй дӕ куыст разына ӕмӕ уый фӕдыл та адӕймаг райсы фыццаг бынӕттӕ алыхуызон конкурсы свӕййы уӕлахиздзау. Ой, уый ӕмбары, алчидӕр цыфӕнды курдиатджын ма уӕддӕр сценӕмӕ рахизыны размӕ бахъӕуы дзӕвгар тыхтӕ бахардз кӕнын, цӕмӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ сценӕйы дӕхи равдисай. Уӕдӕ уӕ хорз нӕ телекӕсджытӕ дарддӕр кӕнӕм нӕ эфир ӕмӕ нӕм ис ӕвзонг адӕймаг. У ансамбль Сӕрмӕт къухдариуӕггӕнӕг Оца Тедеты ӕмӕ йын дзурӕм дӕ райсом хорз. Дӕ райсом хорз, Оцӕмӕз. Уыдтӕ фестивалы ӕнтыстимӕ ӕрцыдтӕ ӕмӕ нӕ фӕнды базонын, уыцы фестивалмӕ куыд ацыдтӕ, цы дзы уыдис, хорзӕй цы федтат, Ӕмӕ цы рхастат? Афтид къухӕй нӕ не рцыдыстут? Уый не сыдыстӕм. Хъуыддаги мидӕг ис ӕмӕ ныртӕккӕ мах цы фестивалы уыдыстӕм, уый сарӕзта тынг стыр адӕймаг, ирон адӕймаг уыдис, у Гергиев Валерий Абисалович, Мир Кавказу. Ӕмӕ йӕ сарӕзта мӕ уый дарддӕр сте радта йын фӕндӕгтӕ, сте Уӕрӕсейы министерство аивӕдты дӕр сфидар кодта, нӕхъӕн Южный федеральный округы дӕр ӕмӕ уырдыгӕй райдыдта йӕ сӕрд, йӕ фӕндаг ацы фестиваль. Уыдис Республикӕ Адыгеяйы, Майкопы. Кӕсӕйнӕм ӕрсыди хонӕн ӕмӕ нӕ мах дӕр махӕн загътой, махӕн нӕ ансамблӕн загътой, ома шӕут, фӕлӕ афтӕ махӕн рауадис ӕмӕ ансамблы фӕсивӕд ам ис нӕхимӕ Феликс Альбурты номыл ахуыргӕнӕндон училище. Мӕнӕн уырдӕм дӕр уырдыгӕй сыд ӕрсыдыстӕм ӕмӕ нӕ фӕсивӕд уырдӕм бацыдис ахуыр кӕнынмӕ ӕмӕ нӕ арвыстой уырдыгӕй афтӕ. Ӕмӕ куы ныххӕццӕ стӕм, уӕд алцыдӕр уыдис иттӕг хорз, уымӕн ӕмӕ ахӕм адӕм уыдис ӕмӕ фӕстӕмӕ сӕнын нӕ уыдис гӕнӕн, ома уымӕй ӕмӕ цӕмӕй нӕхи куыд ӕмбӕлы, афтӕ равдисӕм. Уыдысты ӕгас нӕхъӕн Кавказӕй. Ӕмӕ уым бынӕттӕ нӕ дӕттой. Уым ис афтӕ, ӕрсыдтӕ ӕмӕ кусыс. Дӕттынц дын ӕмбалы, зӕгъгӕ, ӕрсыдтӕ ӕмӕ дӕ ӕрвитынц, зӕгъӕм, хъӕумӕ ӕрвитынц дӕ ӕмбалимӕ. Мах ӕрхаудтам мӕгъӕлӕттимӕ. Куы ӕрбацыдыстӕм, уӕд иуӕдимӕ ӕрбадтыстӕм, уым алчидӕр йӕхи номертӕ, йӕхи кӕфтытӕ иууылдӕр алчидӕр рацыдысты. Мӕсти фӕстагмӕ уыдис мӕнӕ афтӕ. Адӕмӕн фылдӕр кӕй программӕ фӕцыдис, уый ӕвдыстой. Гала-концерт. Ӕмӕ мах равдыстой. Мах равдыстой, мӕстӕй, кӕй ӕвзӕрст ӕрцыдыстӕм ӕмӕ гала-концерты дӕр мах акафыдыстӕм. Махӕн нӕ кафт уыдис хонгӕ кафт, уыдис, чи кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зарӕг дӕр, Хаситы Сослан зарыдис Алаветы Элинаимӕ, уыдис афтӕ ма училищейӕн сӕхи оркестр дӕр, Сӕрмӕт Къӕбысты сӕ сӕргълӕууӕг, тыхджын хорз сӕхи фенын кодтой, алцыдӕр уыдис иттӕг хорз. Стӕй ма мын кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, радтой сӕхи стыр гӕххӕттытӕ Мир Кавказуйы стыр бузныгтӕ мын загътой ӕмӕ дӕм фӕстӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм иннӕ хатт дӕр. Дӕ хонгӕ кафт исты ӕвӕрд уыдис ӕви классикон ӕгъдауыл ӕвӕрд уыдис? Сюжетный кафт нӕ уыдис, афтӕ классикон ӕгъдаумӕ сӕвӕрдтон. Ӕфсӕдмӕ нӕ стыр уыдис, фӕлӕ уӕддӕр. Ӕмӕ дзы иу дӕр хайад исынц училище чи ахуыр кӕны, уыдонмӕ? Куыд ахуыргӕнинӕгтӕ. Ӕмӕ ай дӕр ма мӕ фӕнды зӕгъын, иуылдӕр уым уыдысты паддзахадон ансамблтӕ. Мах паддзахадон ансамбль нӕ уыдыстӕм. Фӕлӕ уӕддӕр бафӕлвӕрдтам афтӕ, цӕмӕй сӕ тынг бахизын кӕнӕм. Дӕ ансамблы тыххӕй мӕнӕн лӕмбынӕгдӕр радзур. Ансамбль 2012 азы мӕнӕ университеты ӕртӕ адӕймагӕй райдыдта. Ансамбль университеты тынг рагӕй уыдис. Разӕджы тынг тыхджын адӕм куыста, сӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ. Фӕлӕ мӕнӕн ныртӕккӕ ансамбль Йогуйы чи уыд, уый райдыдта 2012 азы. Дӕ ансамблы цас адӕймаг ис, иууылдӕр студенттӕ сты ӕви ма дӕм ис адӕм кӕд ам нӕ ахуыр кӕнынц? Куыд дӕм ис бахауӕн ансамблмӕ? Ныртӕккӕ дӕн ӕндӕр ран ӕмӕ уым кӕмӕн ис зӕрдӕ ӕрбосӕнын, йӕ зӕрдӕйыл ис кафты, мӕ йӕ фӕнды сахуыр кӕнын, уыдон ӕрбосӕнынц ӕмӕ семӕ кусӕм. Алыхуызон кар адӕм? Нӕ, алыхуызон кар не сты, 16-ӕй 22-мӕ. Зӕгъӕм дӕм ӕрбацыдис 35 азы, зӕгъӕм ӕз. Аха. Кӕд дӕ зӕрдӕ ис? Дыууын астаздзыдӕй фылдӕр мыл цӕуы ӕмӕ цӕмӕ фӕрсын, истӕм сӕрмагонд азтӕ уыйас азӕй мӕнӕ уыйасмӕ исыс, уымӕй уӕлдӕр нӕ исыс ӕви уымӕй бындӕр? Ис мӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕрмагонд азтӕ. Зӕгъӕм, 16-азджыдтӕй дыууын ӕртӕ, дыууын дыууӕ. Мӕцӕлӕн сорсты ахӕм категоритӕ цы хъуыдымӕ гӕсгӕ? Уымӕн ӕмӕ сӕ фылдӕр сты тынг ӕвзонг ӕмӕ сӕм ӕз афтӕ ӕмбарын, мӕн афтӕ у нӕуи дӕр, ӕмӕ дыууын астоз кӕуыл ссӕуы, 35 аз кӕуыл ссӕуы, уыдон вӕййынц фылдӕр бинонтимӕ. Куыд ӕмбӕлы, зӕгъӕм, афтӕ хъусдард сӕхуыдтӕг нӕ дӕттынц кофтмӕ, уымӕн ӕмӕ ӕз куыд дӕхицӕн, афтӕ сын ӕй нӕ уарзын. Ӕз сын ӕй уарзын, цӕмӕй хицой сценӕ. Нӕ республикӕйы, нӕ горӕты цалдӕр ис ансамблтӕ, кӕдон профессионалон ӕгъдауӕй нӕ кусынц, фӕлӕ куыд мӕнӕ ӕрбацу ӕмӕ сахуыр кӕн, стӕй рӕстӕг фӕстӕ, зӕгъӕм, дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ бинонтӕ куы ркӕной, ӕндӕр куыст куы срӕд ахаста, уымӕ рӕстӕг нал ис. Дӕумӕ цӕмӕй сӕ ӕлхӕныс, афтӕ зӕгъӕм, цӕмӕй сӕ кӕныс дӕхимӕ, цӕмӕй сӕ ӕрбацӕуис, цӕмӕй дӕумӕ ӕрбацӕуис сӕрмагондӕй? Ӕви уыцы кар адӕмӕн ӕндӕр горӕты нӕй ансамбль? Кӕд ис, то дӕумӕ цӕмӕ хъуамӕ ӕрбацӕуй? Ӕвӕццӕгӕн, Мӕнмӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуы. Уымӕн ма адӕймаг искуыдӕм куы рбосӕнбойда, уӕд ӕй фыццаг бонӕй бамбары, бангары, ам мӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн, ам мӕ бынат у ӕви нӕ. Ӕмӕ уыдонӕн кӕмӕ фӕцӕуы, сты, уыдон дызӕрдыг нал кӕнын байдайынц, ӕндӕр искуыдӕм осӕн, афтӕмӕй баззайынц. Ӕрмӕст ӕй дӕр кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы зӕгъын, тынг цъус адӕм афтӕ нӕ вербосы. Уымӕ бирӕтӕ гӕнимӕ ӕмбарой мӕн афтӕ ӕрбасыдтӕн кафынмӕ мӕ джеганимӕ дӕхицӕн цыдӕр бортӕ радтай дӕхуыдтӕг уӕлдай ми, мӕ сын стауи нӕ уарзын. Донсабылӕн йӕ фыццаг хӕс цы у, цӕмӕй концерттӕ дӕттат, уыцы гӕпхӕммӕ скӕной ӕви та, цӕмӕй адӕймаг ӕрбацӕуа ӕмӕ йӕхицӕн базона кафын ӕмӕ зӕгъӕм, афтӕ зӕгъӕм хуымӕтӕг ӕвзагӕй чындзӕхсӕвты зона кафын, рахиза ӕмӕ йӕхи равдиса. Йӕ сӕйраг хӕс дын цы у? Йӕ сӕйраг хӕс мӕ рӕстӕг уый у, ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон адӕмӕн хъуамӕ йӕ ирон кафт зона. Йӕ ирон кафт. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ цӕмӕй чындзӕхсӕвмӕ рахизай, уый тыххӕн дӕ тынг бирӕ нӕ хъӕуы. Чындзӕхсӕвы фаг зонджынӕ. Фӕлӕ афтӕ ӕвӕццӕгӕн сӕ скӕнын байдайынмӕ, сӕ уиӕнгтӕ бакӕнын байдайынмӕ сын чындзӕхсӕвы фаг зонындзинӕдтӕ вӕййынц цъус. Мӕ сӕ бафӕндын байдайы уӕлдӕр. Фӕлӕ дӕн дӕ хӕс цы у? Цӕмӕй мӕнӕ концерт сӕрмагондӕй сӕ цӕттӕ кӕныс цыдӕр концертмӕ? Концертмӕ сӕ цӕттӕ кӕнын. Кӕд уыдзӕнис? Кӕдмӕ йӕ план кӕныс? Кӕм уыдзӕнис уыцы концерт, кӕм дӕ фӕндид? Мӕнӕ нӕхимӕ дӕр нӕхи паддзахады байдауы бонтӕ, зынгон бонтӕ мӕнӕ уырдӕм мах ӕстӕм сӕттын. Махӕн куы зӕгъой, мӕнӕ ашы боны хъӕуы мӕн ахӕм кафт нӕ хъӕуы, мӕн ахӕм кафт нӕ хъӕуы, мӕ ам ис сӕттӕ. Мӕ сын кӕй зӕгъын нӕ хъӕуы, мӕнмӕ дӕр ис кӕфтытӕ сӕттӕ, ӕмӕ сын журӕнмӕ мӕ кафт. Ӕмӕ уӕд хицӕн. Дӕ репертуары хатыран, дӕ репертуары цас кафт ис? Нормально. Ис ӕхсӕз кафт. Ӕхсӕз кафт. Чызджыты кафт, хӕххон кафт. Симд-хонгӕ, ӕвӕццӕгӕн? Симд-хонгӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Донбылыл фембӕлд дыууӕ уды куы фембӕлын байдайӕм, чума сюжетный кафт, стемаджы ис дагестайнаг кафт. Ныртӕккӕ ансамблисты фестивальмӕ цӕттӕ кӕн, цӕмӕй та куыд ӕмбӕлы афтӕ равдиса Хуссар Ирыстон? Ныртӕккӕ нӕ, ныртӕккӕ нӕ, нӕ цӕттӕ кӕнӕм. Ныртӕккӕ, ныртӕккӕ нӕхӕдӕг нӕхи. Кусгӕ та кӕм кӕнут? Репетицитӕ кӕм вӕййынц? Репетицӕмӕ вӕййын Мӕнӕ ӕстӕм июны медучилищи уӕм нӕм ис зал, спортивон залмӕ уӕм. Цафонты? Мах кусӕм дыккаг цыппӕрӕммӕ сахат. Афонта сахат? Сахат вӕййын байдауы ӕхсӕз. Цӕмӕн дӕ лӕмбынӕг фӕрсын, телекӕсджытӕ кӕд искӕй фӕнда кафын, кафтӕй рӕсугъддӕр Уӕлдайдӕр ирон кафтӕй. Кафтӕй рӕсугъддӕр гӕнӕн бирӕ цыдӕртӕ у, алкӕмӕн йӕхимӕ гӕсгӕ, фӕлӕ кафт тынг рӕсугъд у. Ирон адӕймаг хъуамӕ зона ирон кафт кӕнын ӕмӕ телеуынад дӕр цӕуы телепроект кафт, кӕцымӕ гӕнӕн ис алцӕмӕ бацӕттӕ кӕнын уӕхимӕ, ӕрбацӕуӕд телепроектмӕ, телепроект дӕр хадрайсын афтӕ сӕ сбастон кӕрӕдзимӕ. Дыууӕ рекламӕйы иумӕ. Ой, тынг хорз. Стыр бузныг кӕй нын ӕрбацыдтӕ уынӕ студимӕ. Алы хатт дӕр дыл дзӕбӕх райсомтӕ цӕуӕд ӕмӕ иумӕ зӕгъӕм дӕ райсом хорз Ирыстон. Дӕ райсом хорз Ирыстон. Здравствуйте, с вами передача «Интерьерные штучки» Наталья Джуева. Продолжаем на этой неделе делать закладки для учебников и книжек. И сегодня мы сделаем закладку в виде сувенира матрешки. Для этого нам с вами понадобится где-то примерно 5 кусочков фетра. Вот возьмем белый, конечно, для личика, рыженький для волосиков, ну еще желтый, красный и, допустим, зеленый. Вот, и будем делать матрешку. Для начала давайте вырежем из красного цвета форму матрешки. Это примерно два круга, которые входят в друг друга. Верхний кружочек мы только делаем поменьше, А нижний кружочек уже большой матрешечный. Кстати, вот когда будете рисовать матрешку, не бойтесь не угадать с окружностью. Матрешки известны уже где-то порядка 200 лет и всегда меняют свою форму. Ну, мода бывает на более круглых матрешек, на более удлиненных матрешек. Всегда все по-разному. Вот нарисуете своему, допустим, чаду вот такую вот формочку и пусть вырезают. Вот у нас по виду матрешки. Вообще, откуда пошла матрешка? Спорят до сих пор. Спорят до сих пор. И, скорее всего, матрешка пришла от японской фигурки мудреца. Вот мы с вами вырезали вот такую восьмерку. Теперь мы с вами должны вырезать личико, волосики и фартучек. Сейчас мы с вами должны будем сделать платочек. Давайте сделаем зеленый платочек нашей матрешки. Прикладываем ее к зеленому фетру, обводим нашу голову и верхнюю часть туловища. И делаем вот такую вот фигурку. Быстренько вырезаем. Итак, как я уже сказала, матрешка ведет свое начало от японской фигурки мудреца. Он делается точно так же. У него только удлиненная голова, что символизирует количество мудрых мыслей в его голове. Вот. Ну а мы с вами сделаем матрешку. Вот у нас с вами матрешечка с платочком. Делаем круглое личико. Круглое личико. Сейчас, конечно, в современном мире делают и политические матрешки, и матрешек мальчиков, а традиционно, конечно, это женщина-матрона, с латинского так переводится. И можно сделать волосики. Теперь мы все это приклеиваем, украшаем нашу матрешку. Можно сделать ей корзинку с грибами, серп дать ей в руки. Вот так вот. Сделаем глазки нашей Матроне. Мы сделаем голубые глазки. Вы, конечно, можете сделать какие хотите. Вот так вот. Пару различных украшений. Сейчас полно всякой фурнитуры. И мы сделаем очень красивую матрешку. Вот, 3-4 штучки достаточно. Ну и, конечно, не забываем, мы с вами делаем закладку. Поэтому мы с этой стороны прицепим к нашей матрешке. С этой стороны все-таки я неравнодушна на этой неделе к сердечкам. Мы прицепим сердечко. Вы можете найти совершенно другую какую-нибудь фигурку. И вот такая очаровательная закладка-матрешка повысит интерес ваших детей к учебникам и интересным книгам. Это все, что мы успели сделать сегодня. С вами была передача «Интерьерные штучки» и Наталья Джоева. До новых встреч! Дӕ райсом хорз, Ирыстон! Рӕвдзӕй дӕр архайут, уӕхи цӕттӕ кӕнут уӕ куыстытӕм. Тынг ӕнцонтӕй йӕ загътай рӕвдздӕрӕй, алкӕмӕн дӕр йӕ бон нӕ вӕййы сыстын рӕвдздӕрӕй райсом раджы. Уӕмӕ чи фынӕй уарзы? Дӕхицӕй йӕ зоныс? Мӕхицӕй йӕ зонын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕз дӕр афтӕ кодтон, фӕлӕ ныр алӕвӕрды тыххӕй алы райсом дӕр сыстын, фӕгӕпп кӕнын, Къостайы загъдау фест райсомӕй лӕгау ных сапонӕй дӕхи ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ нӕ хистӕртӕ, нӕ хистӕртӕ. Иуӕй хатт мӕн дӕр фӕндын байдо, мӕнӕ мӕ бабушка райсом куыд фӕгӕпп кӕнын байдо, раджы мӕн дӕр ма хъал кӕнын байдо. Ӕз дӕр афтӕ ӕнцонтӕй куыстин алы райсом дӕр. Цымӕ цӕмӕн афтӕ сты? Нӕ зон, ӕвӕццӕгӕн раздӕры рӕстӕджыты домдтой, цӕмӕй раздӕр сыстой ӕмӕ сӕ организм сахуыр ис. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, райсом раджы хъӕуы стын, цӕмӕй ӕвӕццӕгӕн пайда у. Тынг пайда у, бирӕ хъуыддаджытӕ дӕр сараздзынӕ, стӕй дӕ ӕнӕниздзинад дӕр хуыздӕр уыдзӕни. Нӕ хистӕртӕ афтӕ райсом раджы сыстынц, хъуыддӕгтӕ саразынц, цалынмӕ кӕстӕр фынӕй кӕны, уӕдмӕ хъуыддӕгтӕ дӕр саразынц. Ӕмӕ базонӕм, бакӕсӕм сӕм нӕ хистӕртӕ афтӕ цырд, афтӕ нӕзивӕг, цӕмӕн вӕййынц райсом раджы. Бакӕсӕм. Хъыгагӕн, нӕ республикӕйы хъӕуты азӕй-азмӕ цӕрджыты нымӕц кӕны къаддӕр. Уӕлдайдӕр та дӕрддзӕф хъӕуты сисӕм, зӕгъӕм, Цхинвалы районы Бендеры хъӕу. Ацы хъӕу сыдзӕрӕг баззадис ма дзы ныртӕккӕ ӕрмӕстдӕр иу хӕдзар. Къудухты бинонтӕ Сослан ӕмӕ цардӕмбал Хацырты Жужу сты тынг ӕнгом ӕмӕ хӕларзӕрдӕ адӕм. Кӕд Бендеры хъӕу цӕрынц иунӕгӕй, уӕддӕр нӕ хъавынц сӕ уарзон уӕзгуытӕ ныууадзынмӕ. Къудухты цардхъом бинонтӕ сты хъӕуы тых ӕмӕ фидыц. Дӕрддзӕф хъӕуы кӕй цӕрынц, уымӕ ӕнӕкӕсгӕ дарынц бирӕ фос, алыхуызон мӕргъты мыггӕгтӕ, исы мыды чыргъӕдтӕ дӕр. Хъӕууон адӕймагӕн фыдӕбонӕй фылдӕр цы вӕййы. Сослан ӕмӕ Жужу дӕр райсом растынц сӕумӕцъӕхӕй ӕмӕ суанг ӕхсӕвдалынгтӕм лӕууынц сӕ къахыл, ӕрбадт сын нӕ вӕййы. Ӕнӕфыдӕбон хъӕууон лӕгӕн фӕллой дӕр нӕ вӕййы ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг бафӕллайынц дыууӕ ӕмкъайы хӕдзарон куыстытӕ кӕнгӕ. Жужу йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй сын тынг зын у хъӕуы цӕрын. Фыдӕбон кӕнӕм алцӕуылдӕр, байтауын, пъаминдорӕй, чъитърийӕ, лобийайӕ, къартъофӕй. Мӕ сӕ фӕхӕссӕм Цхинвалмӕ, ардӕ фӕцӕнц мӕ сӕ ардыгӕй ахӕссынц. Ардыгӕй балхӕнынц сӕ мӕ сӕ ардыгӕй аласынц цхинвайлӕгтӕ. Хӕдзары цыдӕриддӕр сылгоймаджы куыстытӕй дарддӕр ис, уыдонӕн сӕ фылдӕр хай фӕкӕны Жужуна йӕхӕдӕг. Ирон ӕмбисонд ын куыд амоны, ӕмзӕронд бауд, зӕгъгӕ, уыйау Сослан ӕмӕ Жужуна дӕр иумӕ цӕрынц 47 азӕй фылдӕр. Цӕрынц кӕрӕдзи ӕмбаргӕ, сӕ кӕрӕдзийыл ӕнцойгӕнгӕ, ӕмӕ уый та стыр тых дӕтты сӕ кӕстӕртӕн. Къудухты бинонтӕн ис ӕхсӕз чызджы ӕмӕ дыууын хъӕбулы хъӕбулӕй фылдӕр. Социты Фатима, Мамытаты Геннадий, паддзахадон телерадиокомпани «Ир». Дӕумӕ гӕсгӕ ирон лӕппу цахӕм хъуамӕ у? Тыхджын, ӕдасгӕ ма кӕна. Кӕмӕй хъуамӕ ма тӕрса? Никӕмӕй. Никӕй. Мӕ дӕмӕ гӕсгӕ ирон чызг та цахӕм хъуамӕ уа ирон чызг? Рӕсугъд ма кусгӕ хъуамӕ кӕна. Кусгӕ хъуамӕ кӕна. Ӕмӕ цытӕ хъуамӕ куса ирон чызг? Пысултӕ. Ӕфснайгӕ. Ӕфснайгӕ ӕмӕ Иудзырдӕй хӕдзары цыдӕриддӕр куыстӕй ис, уыдон хъуамӕ куса. Афтӕ нӕ мӕ нӕлгоймаг та хъуамӕ кӕна улӕфгӕ. Раст дӕм нӕ кӕсы? Мӕнмӕ дӕр афтӕ кӕсы, мӕ дӕумӕ дӕр. Сылгоймаг хъуамӕ куса хӕдзары цыдӕриддӕр куыстӕй ис, уыдон. Мӕ нӕлгоймаг та цы хъуамӕ араза? Улӕфгӕ. Улӕфгӕ. Хъуамӕ? Улӕфгӕ кӕн. Хъуамӕ улӕфа. Мӕнӕ фӕзӕгъынц уымӕ, дам, дыууӕ Ирыстон хъуамӕ баиу уа, нӕ? Дыууӕ Ирыстоны стӕм изоныс? Мадам хъуамӕ баиу уа. Мадам гӕсгӕ куыд дӕм кӕсы, дӕ бон у мӕ исты зӕгъай? Баиу уа ӕви нӕ? Баиу уа. Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ исты зоныс? Уӕ. Цы мдзӕвгӕ зоныс? Дзур мын ӕй нӕ хъӕуы, йӕ ном мын зӕгъ. Хохы цъуппӕй. Мӕ дзырд хохы цъуппӕй. Фиййау. Дарддӕр цы сарӕзта ахӕмӕй? Радзур-ма мын. Хохмӕ сбырыди мӕ уырдыгӕй касти. Цӕмӕй йӕхи раппара? Хо. Мӕррауди. Ха? На. Уӕдӕ. Йӕ сӕрымӕгъзтӕ йӕхимӕ уыдысты уыцы фыййауӕн. Ой. Мӕ ӕмдзӕвгӕйы ном та куыд хуыйны? Иерархия. Уымӕ гӕсгӕ фыййау уыди сӕрра. Хо. Уымӕ хо. Ӕмӕ ныр та базонӕм, стъолтӕ нын цы рцӕттӕ кодтой ӕмӕ нӕхӕдӕг цӕмӕ уӕм цӕттӕ. Гороскоп. Фыс, Овен. Ссӕдзӕм ноябры фысӕн йӕ бон суыдзӕн цыфӕнды зын уавӕртӕй алидзӕн. Ахӕм хъайтардзинад рагӕй нал равдыстай. Дӕхи царды дӕр уыдзынӕ активон ӕмӕ инициативон, кӕннӕг дӕ дӕ уарзон адӕймаг фендзӕн бынтондӕр ӕгуыдзӕг хуызы. Аивадыл хӕст адӕмы бахъӕудзӕн ацӕуын командировкӕйы. Дӕхи хӕдтулгӕйыл-иу ма ацу. Гал, телец. Абон гал куы рбада, уӕд баззайдзӕн бадгӕйӕ ӕнӕхъӕн бон. Фылдӕр змӕл, архай ӕмӕ ӕнӕниздӕр уай. Дӕ уарзонимӕ эмоцитӕ контролы бын дар. Куы сӕ фегӕр кӕнай, уӕд уавӕр нал сраст кӕндзынӕ. Уӕнгрогӕй сымбӕлдзынӕ дӕ изӕрыл ӕмӕ-иу ма ферох кӕн атезгъо кӕнын. Фаззӕттӕ, близнецы. Фаззӕттӕ куы зыд кӕной, уӕд сӕхицӕн ӕвзӕрдӕр. Ӕрмӕст ӕхцайӕ нӕ фӕмӕгуырдӕр уыдзысты, фӕлӕ ма ӕнкъарӕнтӕй дӕр. Бирӕ хӕрзиуджытӕ сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы куысты. Гӕнӕн ис ӕмӕ сын уа карьерон рӕзт кӕнӕ цымыдисон проект. Кӕд дӕ фӕнды дӕ уарзтыл фембӕлай, уӕд де нкъарӕнтӕн ратт фӕндаг, ма у рӕуӕгсӕр, ӕндӕра дӕ хъуыддӕгтӕ фехӕлдзысты. Мыдзбыр, рак. Гороскоп зӕгъы мыдзбырӕн, цӕмӕй аскъуыддзаг кӕна йӕ проблемӕтӕ, ма агур дӕ уарзонмӕ ӕрмӕст цухдзинӕдтӕ, уый гӕнӕн нӕй ӕмӕ йӕм хорздзинӕдтӕ мацы уа. Ныффысс дӕхи тренажерон залмӕ кӕнӕ бассейнмӕ, физикон упражненитӕ фӕфидардӕр кӕндзысты дӕ иумиаг ӕнӕниздзинад. Ныхас, стӕй йӕ ма пайда кӕн, дӕ финансон уавӕр дын фӕуӕззаудӕр кӕндзӕн, агур уӕлӕмхас куыст. Домбай, Лев. Домбай йӕ интуицимӕ йӕ хъус ӕрдарӕд абон. Уый йын бацамондзӕн, цы хъӕуы саразын, цӕмӕй дӕ плӕнттӕ сӕххӕст уой. Дӕ уарзонимӕ фембӕлд уыдзӕн эмоционалон. Кӕд ӕмӕ ӕрӕджы сывзӕрдысты уӕ ӕнкъарӕнтӕ, уӕд ӕвзӕрдзинӕдтӕ мурмӕ дӕр ма дар. Дӕ ӕнӕниздзинадимӕ баст проблемӕтӕ скъуыддзаг кӕн специалисттимӕ. Чызг, Дева. Бон уыдзӕн нахуыр ӕмӕ ӕнӕмбаргӕ, фӕлӕ йыл сӕрбӕрзондӕй хъуамӕ ахизай. Дӕ фӕлтӕрддзинад ӕмӕ зонындзинӕдтыл ӕнцойгӕнгӕ фӕтых уыдзынӕ дӕ конкуренттыл. Кӕд ӕмӕ дӕм цы хца ис, уыдон раст куысты фӕрцы ист не сты, уӕд сыл ма хӕц. Бахардз сӕ кӕн дӕхи сӕрмагонд фарстытӕ скъуыддзаг кӕныныл. Де мбал дын цы радзурдзӕн, уый хорз хабарыл нымад нӕ цӕуы. Баххуыс ын кӕн, йӕ фарсмӕ балӕуу. Тӕрӕзтӕ, весы. Рагӕй ӕнцойад цы проблемӕтӕ нӕ лӕвӕрдтой, уыдон абон аскъуыддзаг уыдзысты. Гайтмӕ дӕ нервтӕ сӕ хъуыддӕгты тыххӕй хӕлдтай ӕмӕ ӕхсӕв фынӕй цӕй тыххӕй нӕ уыдтай, уыдон баззадысты ивгъуыды. Коллективы хсӕн ма арӕзт цы нӕ зоныс, уый. Ӕрмӕст ӕхцайыл куы хъуыды кӕнай, уӕд дӕ цӕсгом фесафдзынӕ, уыимӕ ма дӕ тыхтӕ дӕр. Уый бӕсты дӕ энерги дӕ уарзонимӕ фембӕлдыл бахардз кӕн. Кӕдздым, Скорпион. Ссӕдзӕм ноябры кӕдздым рывналат йӕ ӕнӕниздзинадмӕ, кӕд дӕхи абон хорз хатыс, уӕддӕр дӕ организммӕ байхъус. Ма иваз хос кӕныны хъуыддаг, фӕкъаддӕр кӕн дӕ куыст. Хорз рацӕудзысты ног проекттӕ, кӕд ӕмӕ сӕм ӕмбӕлон хъусдард ӕрдарай. Фатӕхсӕг стрелец. Ӕхсызгонӕй фӕцӕр алы уысм дӕр, цӕмӕй дын ӕнтыстджын уа. Ӕддагон адӕмӕй дӕр райсын ӕхцондзинад ӕмӕ хъӕуы зӕгъын, бирӕ рӕстӕгы фаг дын кӕй суыдзӕни. Дӕ хӕстӕджытимӕ дӕ быцӕу ныхас смӕсты кӕндзӕн, афтӕмӕй дӕ бон уыдис, бынтондӕрӕй мацӕмӕ ма рдарай. Бахуд ӕмӕ сын ӕхсызгон ныхӕстӕ зӕгъ ӕмӕ уӕд ныхасӕн уыдзӕн хорз фӕстиуджытӕ, дӕ бал хорз рацӕудзӕн. Сӕгъӕсыкъа, Козерог. Цас фылдӕр рӕстӕг фӕуа йӕ уаты райсом сӕгъӕсыкъа, уас фылдӕр пайда проекттӕ фесафдзӕн. Дӕхи раппар уатӕй ӕмӕ рывнал кусынмӕ, гӕнӕн ис ӕмӕ дын уа проблемӕтӕ, фӕкъӕдзгӕнӕнтимӕ ӕмӕ къӕхтимӕ, фӕлӕ фистӕгӕй цӕуын ма ныууадз, хорзырдӕм дыл бандавдзӕн. Ӕнхъӕлмӕ кӕс, дӕ дард ӕмбал дӕм телефонӕй радзурдзӕн. Донкалӕг, Водолей. Гороскоп дӕ фӕдзӕхсы ма буза кӕн дӕ куысты коллективы, быцӕу ныхас ӕмӕ сӕ хылыл ма ардау, у хӕларзӕрдӕ ӕмӕ сабыр, ӕмӕ уӕд аирвӕздзынӕ мастӕй. Дӕхиуӕттӕй дын кӕцыдӕр йӕ хъуыды тынг уырнын кӕндзӕн, аздахут ын йӕ хъуыдытӕ ӕндӕрырдӕм. Дӕ фантази баиу кӕн уарзонимӕ фембӕлды рӕстӕджы. Кӕсӕгтӕ, рыбы. Кӕсӕгтӕм зындзинӕдтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц йӕ коллективы, дӕ ныхмӕ карз тох чидӕр расидтис ӕмӕ йӕ ӕруром. Финансты хъуыддаджы цӕхгӕр ивындзинӕдтӕ нӕ хъӕуы, дӕ дзыппыл бандавдзысты. Куысты фӕдыл балцӕй баззайдзынӕ райгонд, кӕд ӕмӕ йыл рагацау бадзурай. Нӕ абоны алӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ ис, мах та уын дзурӕм дӕ райсом хорз, ӕнтысӕд уын цин кӕнын, цӕрын ӕмӕ кусын. Хорз райсомтӕ уыл цӕуӕд ӕрвылхатт дӕр.